Unión Radio, Nashquots Choacue. Solok Salisantilhu. Nikay sa ilach olat ko skuisin. Utnikah kuila kulbal sa hunchik reheb lekak angel solok Salisantilhu. Chiruli shamana in chokoche atinak chirish. Juntu blipek likeshkuaklesi. Re hultikank. Liqatsolbal chiruli gutana in nashkholomi. Numek humpakal linima Jordán. Liqatsolbal nakataw sa lihu Josué capítulo 3 versículo 1-5. Utarin kipats mang kuchik hunsutak shkaba liloklakash. Nakanaw nakliloklakash haan li retalil lishkuanjik liqagwa Dios sa shyanqeb eblishtenamit. Utaan li juan lok chok reheb eblah Israel. Chisa liloklakash in neketauman ebli kwip chiperpo kilpek barkwik kitsibag ebli laheb chicharab. Lishuk lah arong uthun lich ina ukal barkwi shoksho babay limana litsekem likeshkwa chiru kakalchak sa lichakichosh haina goru chishtaw bal salihu Éxodo 16:33 utkaru narah nashye manakaru nash halam uchi chokreheb eblah Israel lishkambal lishlok lahkash liqagwa Dios naqtesh tok manaqtesh numsi linima Jordán Re nakhanep teshke re tal nakmukuyo kep ta chiok yal shhunesep. Liqagwa Dios kuan rikinep. Ut halam uchimbila in rikin li loklakash. Li yo chi ubechchiruep nakhanep o kep re chi re chaninkil li najejain. Nakanaw nakchishunila in teruk shbanunkil teruk shashbal ruep li hokihal li kunke baran kui hebaan. Teshk esa ishulep hunelik liqagwa ut lishaqrabchan. Hukanak haan li roke balep manakhan li nakamuk bechiruheb li tenamitain nakkeok chire chaningilep li hunhun reb li najej aran salish najeb lahkanang. Kwahu chikli nalep li keshbanu eb li puyenam rubelach nakteshtekip bek. Ut haan lish sakobre singilep ribeb, santo bre singilep ribeb chan li hu Josué 3 versículo 5. Jotana hahkwi lish santo bresingile pribe eb lahtir nak okep rejik angelak sa lirojosh liqagwa Dios. Aban nash halam uchi chokaya nakwan lish kana bankil limak sektanan limak ut resingil chishkhuni lik aru li tsakh manaklit na tsakhning qaykhwakh babanel ut eb lahplet nekeshbanu hkwi lina lebain saqob resingil ribe santo bresingil ribe Nakshikeb re sa kunak linim la plet. Re nakliqagwa Dios truk chikwank rikineb. Shbanak nakanaw nakliqagwa Dios mukonaruta chikwank sa kunak linajej tsakh. Uthoka nakiblitenamit nekeshbanu hain shbanak kwinekerach nakliqagwa Dios tak amok be hunelik chirueb nakyoqeb chishik sa kunak li plet manakbarak chik hoeblach Israelarin re nakliqagwa Dios tak amok be chirueb nakteshik chire chaninkil linajej. Linim la sachbach oleh li okep re rilbal eblah Israel arin. Nakte nume kumpak alinima Jordán. Yalhun china etalil chokreheb. Nakneke rube chishke balish pabalep. Rikin lishke chi om linima kwal Dios. Ut nakhaanach kwichan liqagwa Dios. Trisiheb tralina siheb eblah kananeo chiruheb. Abanan. Liqagwa Dios mukohunelikta nashachru linima Jordán. Ut mukohunelik tahkwi nukururil baliqagwa Dios chik angelak joraj nakaj karuna keshkut chikuli qatsol balain liqagwa Dios mukoyalinkata yo chik angelak saqayan qanakwan yo chikaten ankil yo chikochbeninkil saib liqahona li khwalcha akhli naqanumsir saliqayuam hokanak ahel rucho qishkawresinkil qib utanakwan lishkawresinkil qib taqabanu qwi sa musiq rahlal kutan Shqabi chiganan naqlish kawresinkil qib haan shkana bankil limak shtaqenkil qagwa Dios ut shkana bankil qib saruk shbanak kahkwi haan linaruan chiten anqi. Khona qiblah Israel nakhter ha li loqlahkash li yochi ubeh chiruheb uthaneb yokeb chishtaqenkil shbanak li loqlahkash kama shqabi chiganan haan li retalil naqli qagwa Dios kwan sa shyanqib kwan rikineb uthaneb nekeshtaqe anak kwan eblah babanel nekeshtaqe li Cristo ha akhwi likik amok chaqbe chiruheb eblah Israel nakhter shbanak nakanaw nakliqagwa Jesus kish ashru lishkonkila lima usahkwin nakoruan chishkohobankili qachol rikin
xbanaqaan doshten a ut choqreheb chaqlaj Israel najter lish toqbal linima Jordán naxhalam uchih kwi choqela onaqkwan magwash toqbal li Jordán haan xk'ebal li qatyok sa xk'abal li qababal abanan ru'belaj chixjuni la'in tentonak taqakawrisiqi taqasaqobrisiqi renak la uajkwi toruq chirechaninkil lixkichi omqe liqaqwa Dios Matiyo xagwenak xinagoch benichiru li jun kamokain saliqa kajela in solok salisantil hu junelik nakatim oqajkwi renak togoch benisa junchik liqa kangel